อะไรนะดูดีผี104ว่าอะไรนะหากขึ้น106เลยก็แค่106ทำเล่นไปนะหนีไม่ออกนะโอ้ยตามก็ตามไม่ทันแล้วอันนี้กล่องจูนกองโจรกล่องจูนศูนย์ลงไปอีก7 กิโลโอเคเดี๋ยวโทรตามพวกนั้นก่อนมุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังถนนหมายเลขไปตามรถเก่งก็ได้7 กิโลนะเดี๋ยวเราพักรอรถเก๋งก็ได้ให้มันเย็นๆก็อะไรเงี้ยนี่ไม่มีหม้อน้ำเลยนะไอ้สัตว์นั่นหน่วยบอกขี่ผ่านเฉยแล้วอ่ะ นั่นหน่วยบอกขี่ผ่านเฉยอ๋อเหรอที่งานแต่งนะShe's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coaster. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coaster. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.ขับไม่ได้เลยดูดิจะไปยืนทดสอบกันหรอฮะจะไปเอารถยนต์มาป่ะเดี๋ยวไปบ้านเองอะไรมีผ้าขนหนูไหมที่บ้านอ่ะหรือยืมผ้าขนหนูเนี่ย
กับคอนกระแทกไม่ลื่นเลยเหรอที่นี่น่ะตอนกระแทกไม่ลื่นเหรอไม่ลื่นนี่อยู่เนี่ยดูเดี๋ยวออกมาแม่